Ikhlasnya, sekadar itu jua nikmatnya. Pabilanya kada ikhlas, maka hilang nikmat dirasanya. Wal ikhlas yadadduhul isyrak. Lalawanannya, yaitu bacampur tadi, adalah yang disebut syirik. Faman laisa mukhlisan fahuwa musyrikun. Siapa tidak ikhlas, maka orang itu musyrik. Illa anna syirka darajatun. Tatapi syirik itu babarapa darajatnya. Fal ikhlasu fit tauhid yadadduhu tasyriku fil ilahiyah. Bermula ikhlas di dalam tauhid, lalawanannya manyakutukan sifat katuhanan. Kalau orang ikhlas tauhidnya, tidak ada mempunyai sifat katuhanan di dalam dirinya. Ikhlas tauhid ngarannya. Contoh, orang alim mengembalikan ilmunya itu kepada Allah, tidak ada merasa punya ilmu sedikit-dikit, namanya ikhlas pada ilmu. Tapi kalau inya merasa ada punya ilmu sedikit, maka inya ngarannya menyekutukan Allah dengan dirinya sedikit. Tu misal urang alim. Misal urang sugih demikian. Pabila merasa inya mempunyai harta sedikit, maka ngarannya menyekutukan Tuhan dengan milik sedikit itu. Urang nang pajabat-pajabat, apabila marasa saurang ada bisi kakuasaan, maka inya manyekutukan Allah dengan sakadar marasa berkuasa. Urang nang kuat atau sehat atau gagah, pabila inya kada ingat bahwa itu adalah milik Allah, parasanya inya ampunnya, sawaktu itu inya disebut adalah manyakutukan Allah dengan kagagahannya. Urang nang baik rupa kada ingat bahwa itu adalah dari kaelokan Allah, maka waktu inya lupa itu, inya manyakutukan sifat kaelokan Allah dengan kabagusan rupanya. Banyak lagi nang lain-lainnya. Oleh sebab itu, tidak ada jalan lain selain daripada kita berusaha sambil berdoa, minta lindungi kepada Allah dari segala macam derajat syirik. Sakadar syirik manusia, sakadar itu hatinya sedih karena masih ada merasa diri. Merasa diri itulah yang menyebabkan sedih. Kalau sudah inya itu hancur di lautan anugerah, maka hilanglah penyakit syirik. Lalu hilang jua tanda syirik, yaitu sedih. Wasyirku minhu khafiyun wa minhu jali. Syirik ada yang sangat samar, ada yang terang-terangan. Wa kadzal ikhlas. Maka ikhlas pun terbagi dua. Ada nang samar, ada nang nyata. Wal ikhlas wa didduhu yatawaradani alal qalbi. Ikhlas dan syirik silih berganti datangnya kapada pangrasaan manusia. Setiap manusia ada bisi pangrasa. Pangrasanya itu baganti-ganti, kadang-kadang ikhlas, kadang-kadang syirik. Kadang-kadang bulat, Tuhan nang alim, kadang-kadang sorong asa alim jua. Jadi bisa bawayah-wayah, bamusim, ujar Imam Ghazali. Nang kita khawatirkan, rahatan inya syirik, umur habis. Itu nang dikhawatirakan. Jadi dalam doa urang bahari tu ada, "La tuhyinallahumma fi ghaflah." Tuhan, jangan pian hidupakan ulun di dalam lali. "Wala ta'khudna ala ghirrah." Janganlah pian maambil roh ulun sedang ulun lengah. "Waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah." Jadikanlah akhir kata-kata lidahku pada kutika manutup ajalku di dunia, mambaca la ilaha illallah. Menurut kata-kata dan surat Guru Bangil yang puluhan buting labih, di situ jelas kada bisa tatinggal, tidak ada jalan, hanya manadah. Jadi jalan satu aja, manadah, mamohon, maminta. Sasudah sidin sakit, ujar sidin, nang penting hanya anam. Allahumma inni as'alukat taubata, satu, wal maghfirah, dua, wat taufiqa, tiga, wal hidayah, ampat, wal istiqomata, lima. Kalau kita bausaha bataubat, kada bisa dapat, sabab usaha kada mambari bekas. Jadi jalannya minta. Taubat itu di tangan Allah, apabila sidin mambari, kita mandapat. Namun sidin kada mambari, kita banar aja marasa-rasa. Rasa bisi, padahal kada. Mun dibari sidin, hanyar bisi. Allahumma inni as'aluka taubata wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Mudah-mudahan lah. Sebab kita ini kada lain dari mudah-mudahan. Nang ngaran urang kadada daya upaya dan kada tahu nang kaya mapa akhirnya. Jadi antara takutan lawan maharap. Maharap bagus, takutan jahat. Kada bisa obah nitu, ujar urang bahari, bulat-bulat gepeh. Bulat-bulat gepeh. Tulisannya kada tahu, lalu takutan jahat, maharap baik. Minta bulat-bulat gepeh. Famahalluhu al-qalbu, maka wadahnya ikhlas demikian lalawanannya yaitu syirik adalah yang disebut hati. Wa innama yakunu dzalika fil qusud wan niyat. Hanya saja terjadi ikhlas dan syirik itu adalah pada tujuan dan niat, sama aja. Tujuan lawan niat sama aja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita sama-sama mendengar riwayatnya yang sahih, bahwasanya mulai Nabi Muhammad Isra sampai naik langit pertama, kedua, ketiga, keempat, sampai Nabi Muhammad masuk surga, bakuliling di surga, dibukaakan hijab malihat naraka, sabukuan lawan siksanya. Tapi Nabi Muhammad kada bartahan di surga dan kada bartahan dibukaakan naraka itu tadi. Sabab Nabi Muhammad kada mau tatahan di tangah-tangah jalan. Sampai langit partama. Sebelumnya nitu dulu di Masjidil Aqsa. Samua nabi-nabi dan rasul-rasul, malaikat jadi makmum. Rasulullah di hadapan jadi imam. Nang manyuruh Jibril alaihissalam. Bahwa Nabi Muhammad nang maju jadi imam. Maka semua nabi dan rasul, damikian malaikat, tamasuk Jibril, di balakang. Memang aturan urang jadi makmum di balakang. Jadi maaf, apabila kita sumbahyang di sini, nang di muka pada paimaman itu kada kawa maikut imam, kacawali inya bisi imam pulang di situ. Lamun sumbahyang asar tadi maikut Guru Masdar, tapi inya di bujur pauduan situ, buliki sumbahyang asarnya, sabab itu kada sah. Lamun babarapa kali sudah batahunan nang kaitu, buliki satahun asarnya. Ada aja lagi tempat di belakang sana, sampai ka bujur pakuburan sana tu kawa aja. Baapa di hadapan? Kecuali baimaman pulang situ, ada sikung, siapakah imamnya? Lain di Baitullah. Oh, itu rami sita. Imam lawan makmum bahadapan, boleh aja. Oh, itu kemuliaan Baitullah. Urang masuk ke Masjidil Haram, tidak ada tahiyatul masjid. Kalu ai kana ikam ke sana, bah masuk usolli sunnata tahiyatul masjid, kada bulih. Tahiyatul masjidnya tawaf tujuh kuliling, mulai Hajar Aswad. Wa qad dzakarna haqiqatan niyah. Sudah lawas pambicaraan niat, yaitu dorongan hati. Keringkasannya dorongan hati. Kalau kita di hati ada dorongan bangun, baimbai dorongan itu lawan awak kita itu bangun. Tidak ada di hati sahjaku bangun. Tapi di hati handak bangun, ini kisah urang barabah. Urang barabah. Tang ada ja di hatinya dorongan bangun, baimbai dorongan tu lawan awaknya bagarak bangun, itu ngaran niat, niat. Itu ngaran niat ngarannya. Kaya ikam jua tahandak ruku, ada kalu di hati handak, handak ruku ada kalo, baimbai lawan turun dari iktidalnya, ya kah? Apa, dari apa? Dari kiamnya. Baimbai dari kiam, ruku itu baimbai dengan handak. Lamun ikam kada handak ruku, panjang ayatnya. Sudah misalnya, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits," tapi hati kada handak ruku. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak. Inya kada handak. Tapi lamunnya handak ruku, Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Allahu Akbar. Jadi, pertama, Tuhan manjadiakan badan kita dan roh kita atau hati. Nang kadua, Tuhan manjadiakan garak di hati kita yang disebut niat. Yang keempat, Tuhan manjadiakan hasil garak itu atawa imbaian garak hati, yaitu garak si badan. Jadi rukun fi'li, rukun qalbi, rukun qauli, semuanya adalah bikinan Allah Ta'ala. Kita pang, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah manjadiakan samuanya. Kita